Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Ci Brown Bol. Täämɛ gar kɔn Nuääri kɛ kɔn very funny long sometime. Kä min kɛ kɔn funny kɛ jɛ ɛ ɣöö mi ci raan wee lat ɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ gɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ disadvantage dɛ kɛnɛ advantage dɛ cɛ ka carɛ. Ɛ backfire ɛ ɣöö ba wä kuɛn di ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ci wä Nuääri ja̱ car. La wuɔk ni jɛn in bɛ lat kɛ wec ɛ nhɔk kɛ jɛ. Mɛ nööŋä example ɛmɛ kɛ jɛ. Kɛ nɛy tia gɔ̱rni. Bi raan bi gɔ̱a̱r kä jɛn Naath International Radio page in daan bɛ bi gɔ̱a̱r thi̱n. Jiök ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö yɛn pua̱nykun page ɛmɛ cuarɛ jɛ guur. Unfriend them, unfollow them. Kä jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ page ni unfollow kiɛ unfriend. Kɛnɛ ni lɛl ɛ jɛn kulɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ kä page ɔ. Ɛn thet dee wä gɔ̱a̱r jɛn kä timeline dɛ kiɛ kä wall ɛ saying this message. But insist that no beni kä Naath Radio ɛn kɛnɛ unfriend kä kɛnɛ unfollow. Kuɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kuɛ kɛ lɛ ben jiök rɛydɛ. La ja jiäk in di kɛ nɔmɔ. Jiäk yɛ kɛ wun Nuäärä thil gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee yɛ jiäk thi̱n. Kɛ wun Nuäärä liɛŋ a kärɔa. Ji̱n keni page ni unfriend kä keni page ni unfollow. Kä you are insist bä bi bin gɔ̱a̱r rɛydɛ. Kɛ wä duŋ ciɛ unfollow kä ciɛ unfriend ci dee la bin gɔ̱a̱r rɛydɛ dee wä gɔ̱a̱r kä your timeline. Dee public in dan ɛn guur Naath Radio, follow Naath Radio, friend kɛ Naath Radio, dee kɛ kulɛ wä warn kä your wall, kä your timeline. But kɛn yɛ lɛl inɔ ci ben gɔ̱a̱r thi̱n. Alo kɛn jɛ lɛl kä lueek ina jiök Naath cuarɛ bä. What kind of stupidity is this? Huh? Min jɛ del gec ben mɔ gari. Diri na jiök cuarɛ page follow kä kɛn jɛ ni follow kä kɛn kä ŋot kɛn ni unfriend kä kɛn ni unfollow. Kun nɛy ti kɔ̱kiɛn kuk lɛ ben gɔ̱r warɛgak ni ɛ rɛy page. Mɛn ji̱n ci na dee ben thi̱n. What kind of bullshit is this? Lam nɛ mɛn bia backfire. Lam nɛ mɛn bia advantage kɛnɛ disadvantage. Lam nɛ ka guɛcnɛ rɛy ruaacni kɔn. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ tekɛ mɛth ciëndanɛ. Ɛ ɣöö ci kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ plan, ci kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ guic. Ɛ het ɛ ɣöö ɛŋu bi wiaa duer thi̱n ɔ kɛ ɛŋu ci bi wiaa duer thi̱n ɔ. La wuɔk ni kɔn in ɛn tiɛl cɛ wä jiääk. Banɛ kulɛ bä miɛri yɔ gat in ɛmɛ ciek ka̱n ɛ tok cäŋ ɛ pan. Kä ŋu ɛ ɣöö kɛn kɔn car jɔɔdɛ gɔaa. Duk ji̱ na car jɔɔdɛ gɔaa mëë pan kɛn ɛmɛ wal ɛmɛ cikɛ kɔn tekɛ different. Ti nyin kɔn diaal dee kɛ gɔw. What wrong with